Perspektivewiessel d'lescht Woch bei Take Off, wou de Kandidaten hiert raimlecht Denken beim éischten individuellen Challenge op d'Prouf gestallt gouf. Knapp gewonnen am Duell huet de Jeff, dee sech de leschten Ticket fir déi nächste Ronn séchere konnt. Bleiwe lo 6 Kandidaten, déi ee gudde Mount Zäit haten, fir ee Showexperiment zum Thema Magie virzebereeden. Wëllkomm bei enger neier Spezialepisod vun Take Off! Dës Kéier hu mir keen Challenge fir si virbereet, ma si hunn all eng Science Show gemaach, déi se eis den Owend weisen. Dobäi hu mer hinnen och nach en Iwwerthema ginn, an dat ass Magie. Magie ass am Fong Science, déi ee just nach net verstanen huet. An ech hoffen, dass d'Kandidaten eise Publikum verzauberen an hinnen awer och bëssen en Abléck an d'Wëssenschaft ginn. An dat heiten ass fir mech d'Kinneksdisziplin vun der Science Communication, wann een et beherrscht, wierklech e Public live ze animéieren an och ze passionéiere fir Science. An d'Kandidaten hunn elo zwou Minutten Zäit, fir eise Public an eis Jury vu sech ze iwwerzeegen. De Jury ass zesummegesat aus Experten aus verschiddenen Domänen, verschiddener Kommen aus der Science, verschiddener éischter Science Communication schonn, verschiddener guer net aus dem Scienceberäich an mir hunn och ee Special Guest dobäi. D'Isabelle Schmaertz, Science Communicator beim Script. De Jean-Paul Bertemes, Head of Science in Society beim Luxembourg National Research Fund. D'Daniela Ragni, Directrice vun der André Losch Fondatioun. D'Maren Krüger, Education Program Specialist am Scienteens Lab. An eise Special Guest, de Lenny Kakou, Gewënner vum Publikumspräis bei der Theaterepisod an der éischter Saison vun Take Off. Ech mengen, hien ass och deen, dee sech immens gutt an d'Kandidate lo ka ranfillen. E weess, wéi et ass, wéi d'Preparatioune waren. Dat heescht, hie kann dat scho gutt jugéieren, ob een dat gutt mécht oder net. D'Jury an awer och de Public entscheeden, ob eis Kandidate weiderkommen oder net. A wat ass dann d'Aufgab vun de Coachen? Haut si mir voll a ganz fir d'Kandidaten do. Mir si Backstage bei hinnen, mir preparéieren all hir Materialie mat hinnen zesummen, mir droen se dohinner an dann ass natierlech och esou, dass mer, och wa mir mat nervös sinn, probéiere mir awer déi ze sinn, déi se e bësse calméiere kënnen. Si hate lo ee Mount Zäit, déi Show op d'Been ze stellen, zesumme mat eis. Mir hu se gecoacht, si si bei eis prouwe komm. An du hu se dat opgefouert an dann hu mer se verbessert a mir hunn zesummen un der Geschichte gefeilt. Dann hu mer zesumme gekuckt, wat dann déi beschte Propose ass fir si, wat am beschten an hir zwou Minutte passt, well zwou Minutten, dat ass en Challenge. Dat war ganz intensiv. Heiansdo hu mer mat eppes ugefong, wat net geklappt huet, dann si mer eppes ganz anescht gaangen. Dat war schonn laang Owenter. Si sinn no der Schoul komm, no hiren Trainingen hu se sech nach virbereet. Also do stécht schonn vill Aarbecht dohanner, fir dono esou eng zwou Minutten Performance ze hunn. Déi éischt Performance kënnt vum Mattia, deen an der leschter Episod d'Thema Disappearing gewielt huet. Ech hat eng Kéier um Internet gesinn, dass wann ech Glas an Ueleg stiechen, dass d'Glas bemol einfach verschwënnt. Am Ufank ass eng kleng Idee, eng Skizz, dono gëtt et ëmmer méi an zum Schluss ass d'Idee do. An doheem hunn ech och mega vill geübt mat menger Mamm. Fir mech ass et net wierklech mega mega schwéier, well ech schwätzen, ech hunn et gären mat Leit ze schwätzen, ech sinn, géif ech soen, extrovertéiert. Ech maache mäin Truc. An dann, wann et gutt eriwwer kënnt, gëtt et gutt eriwwer. Wann et bei puer Leit net gutt eriwwer kënnt, dann kann ech näischt dofir. De Mattia huet un sech ee ganz séchert Experiment. Ech weess, datt dat klappt. Ech weess och bei him, datt heen sech op der Bühn wuel spiert an dat sécher wäert rocken. It's Showtime! Elo gehéiert d'Bühn de Kandidaten. Den éischten ass den Zauberer Mattia a seng magesch Schossel. An 3, 2, 1, Take off! Leit, dat doten ass eng magesch Schossel. Se ass magesch an dowéinst ass se net futti gaang. Firwar? Well ee bësse Kraaft benotze muss. Ech weess wat Äech denkt, mee maacht Äech keng Suergen, dat doten kréie mer dank mengem mageschen Ueleg direkt rëm an d'Rei. Reparectu! Hoffentlech huet et funktionéiert. Yes! Ass dat keen Applaus wäert? Mee, Leit, ech muss iech eppes zouginn, Dat doten ass keen Heelungsexperiment, dat ass en Onsiichtbarkeetsexperiment. Dës Schossel war schonn a mengem Ueleg dran, mat deene Schielen, déi ech grad dragemaach hunn. Wéi kann dat da sinn? Wéi kann dat sinn, dass mäi Glas einfach a mengem Ueleg verschwonnen ass? Ma duerch de Briechungsindex. Mee bevir mer dat verstoe kënnen, muss mer mol verstoen, firwat iwwerhaapt transparent Objekter siichtbar sinn. Ma zum Beispill de Schossel. D'Luucht geet duerch de Schossel a gëtt da vun der Schossel deviéiert an dowéinst kënne mer se gesinn. Wéi ech Iech elo hei weisen, ass an dësem Fall mäi Laser meng Luucht. Wann ech mäi Laser a mengem Waasser zilen, kënne mer ganz kloer gesinn, wéi wann d'Luucht vum éischte Medium an den zweete Medium geet, hei e Broch entsteet. Mee nach ëmmer, wéi kann dat da sinn, dass d'Glas einfach a mengem Ueleg verschwënnt? Ma dat ass ganz einfach, an dësem Fall hu mäin Ueleg a mäi Glas den nämmlechte Briechungsindex. Dat heescht, wa meng Luucht hei duerch meng grouss Schossel geet, duerch mäin éischten a mäin zweete Medium, mäin Ueleg a mäi Glas, entsteet an dësem Fall kee Broch an dowéinst verschwënnt mäi Glas a mengem Ueleg. Huh, dat dote war elo eng laang Explikatioun. Ech brauch mol e klengt Glas Waasser. Mee Leit, verhaalt iech! Et ass net well mer eppes net kënne gesinn, dass et net do ass. Merci! Et war cool am Fong, et war eppes Neies an viru sou vill Leit ze performen an ech hunn alles geholl an ech hunn dat Bescht draus gemaach. Beim Matja hat mich am Ende dieser Wow-Effekt fasziniert, dass man wirklich nachher, huch, da nochmal überrascht wurde als Publikum. All Kandidat kritt no senger Performance nach e puer Froen vun eiser Jury gestallt. Dat ass am Fong dat Schwéierst vun der Show, de schwéiersten Deel, well dat anert konnt ee jo preparéieren an d'Froe muss een improviséieren. Villmools Merci. Et war grad däin Ofschloss war wierklech mega spektakulär. Also du hues jo gesoten, dass sech de Briechungsindex annuléiert. Wat heescht dat genau? Ma dat heescht am Fong, de Briechungsindex ass wéi e Medium eis Luucht brécht. An an dësem Fall ass de Briechungsindex vum Ueleg a vum Glas ganz ganz ähnlech. Dat heescht beim Briechungsindex normalerweis kënne mer dat dote gesinn, kra an dann esou. An wann en an engem anere Medium geet, da rëm, da brécht et rëm of. Mee an dësem Fall ass de Medium esou nämmlecht, dass et einfach duerchgeet. An dowéinst ass et wéi wann et eng Saach wier, wéi wann et nëmmen Ueleg wier. An dofir ass dat dann mäi Glas a mengem Ueleg verschwonn. Ok, merci. Bei der normaler, beim normalen Experiment halt, wär d'Schossel an esou puer Stécker futti gaang. Mä an deem Fall hunn ech se wierklech op de, op d'Steng geschoss an ass an 1000 Stécker futti gaangen. Dat war vill méi haart an impressionant. Dofir sinn ech am Fong frou, dass et net sou gaangen ass, wéi ech wollt. Nom Mattia ass et lo um Lenny, dee säin Experiment fir d'éischt gutt preparéiere muss. Virun 2000 Joer huet e bekannte Mann Wäin a Waasser, pardon, Waasser a Wäi verwandelt. Elo verwandelen ech Waasser a Cola. Säin Experiment ass immens riskéiert. Ech mengen, ech hätt dat net geholl, wann ech hee gewiescht wier. Mee och wann et schif geet, sinn ech mer sécher, dass en sech iergendwéi doraus erausgerappt kritt. An elo erwäche mer de renomméierte Chemiker, de Professer Dokter Hans Heinrich Landolt zum Liewen. Hien huet d'Geheimrezept vu Cola devoiléiert. An 3, 2, 1. Ah, moien alleguer! Deet mer leed, dat do muss elo wierklech ganz séier goen, d'Colasagente sinn hannert mer. Well ech, Professer Dokter Landolt, hunn nämlech dat Colasrezept rausfonnt. Mee bon, net laang braddelen, ech weisen iech et einfach. Sou, dofir muss ech ganz einfach 3 Chemikalien, dorënner Stäerkt a Jod, an demineraliséiertem Waasser mëschen an da misst dat sou gutt mëschen, sou gëtt dat eng schéi gëfteg Cola. Ok, 3, 2, Merde, lo geet dat net. Oh nee, lo hätt eigentlech de Jod an d'Stäerkt missen e Komplex bilden, deen d'Blut absorbéiert. Ech weisen iech dat op enger Gromper. Gutt, dass ech ëmmer eng Gromper derbäi hunn. Sou. Ah, sou hätt dat missen ausgesinn. Sou hätt. Ah! Lo krut ech iech awer alleguer! Haha, dat do war Magie! Oder vläicht och net? Lo frot Dir iech sécher, firwat dat esou laang gedauert huet. Dat ass opgrond vu menger drëtter Zutat, dem Sulfit. De Sulfit an d'Jodsaier stelle Jod hier, mee de Sulfit frësst de Jod awer och rëm. Dat esou laang, bis dass kee Sulfit méi do ass. An da kënnen de Jod an d'Stäerkt e Komplex bilden, deen esou ausgesäit. Mee bon, dat do war elo ustrengend an ech géing soen, ech maache mer mol e Béier op déi selwecht Aart a Weis. Sou, normalerweis brauch esou e Béier jo e bësse bis dass dee gegäert ass, mee mäin, deen ass ganz séier. An dorobber soen ech, Alles wat gutt ass am Liewen, dat brauch bëssen Zäit. Hutt der dat héieren? D'Colasagente, Scheiss! Great performance. You reminded me of a past contender, I think his name was Nado Tor. Oh man, I need to go warn the Prime Minister. A tornado is forming outside of the city and it's gonna be massive. I can appreciate the inspiration and the explanations were very nice. Entkomm sinn ech vun de Colas-Leit, jo, Gott sei Dank, do hat ech nach eng Kéier Chance. Et ass wierklech gutt gelaf, d'Chimie huet mech net am Stach gelooss an et ass alles esou gaangen, wéi ech dat wollt. Well den Tim an der leschter Episod Éischte ginn ass, huet hien d'Thema Feier erausgesicht. Feier, dat ass einfach aus vun Natur aus mega impressionant an jo, ech fannen et selwer och cool, dofir war ech do mega frou. Fir d'Experimenter selwer hunn ech bësse meng Chemiesproff gefrot, déi huet mer do wierklech gutt gehollef mat den Erklärungen och. An herno fir ebe mäin Text, fir dat bësse méi theatresch eriwwer ze bréngen, hunn ech den Theaterproff an der Schoul gefrot, ob dee mer do vläit bësse kann hëllefen. An mat deenen zwee ass dat ganz gutt gaang. Seng Experimenter hunn awer och net ëmmer all geklappt. Hien huet der awer vill, dat heescht eent vun deene wäert sécher klappen. Et geet elo weider mat engem Schüler, deen anscheinend alles besser weess. Den Tim muss dobäi awer oppassen, datt en sech d'Fanger net verbrennt. 3, 2, 1, Take off! Et ass Wanter, Äerch ass kal, mär ass kal, mee keng Angscht, ech heizen Äerch elo mol an. Ohh. Menge Chemiesproffe wär dat dote lo scho vill ze geféierlech gewiescht. A propos, wou ech hinne meng Experimenter gewisen hunn, hunn ech gemierkt, dass si grad esou vill Anung vu Chemie hunn, wéi ech iwwer Sécherheetsmesuren. Also bal näischt. Ech krut zum Beispill gesot, ech sollt ëmmer en Eemer Waasser dobäi hunn. Prost. Mee wëssen déi net, wéi geféierlech Waasser ass? Kuckt mol, wann ech elo Waasser op déi Holzspéin hei maachen, sollt jo näischt geschéien, oder? Bon, ech gesinn, hei vir sinn d'Hoer nach all drun, da kënne mer jo weidermaachen. Well dat, wat hei elo geschitt, dat ass d'Magie vum Feier, déi d'Chemiesproffen Äech net weisen. Mat Waasser e Feier ukréien. Bon. Ech muss elo éierlech sinn, ech hunn Äech vläit e bëssen ausgetrickst. Dat däerft Der menge Proffen awer elo net soen. Ech hat e Salz op d'Spéin gemaach. Kee fir op d'Fritten, mee Natriumperoxid. A wann dat Salz mat Waasser a Kontakt kënnt, dekomposéiert et sech an dobäi entsteet Sauerstoff an et gëtt vill Energie a Form vu Wäermt fräigesat. D'Wäermt suergt dofir, dass d'Holz ufänkt mat brennen an de Sauerstoff ënnerstëtzt d'Verbrennung. Mee wéi wann dat doten nach net genuch wier, hu meng Proffen ëmmer eng riseg opgefouert, ech sollt nëmmen oppassen, dass ech mech net verbrennen. Ech mengen, ech kéint mat Hand ufänken an et géif näischt geschéien. An dat maan ech elo och. Ech hunn hei nämlech elo Waasser a Seef gemëscht a Butangas dra gemaach. Butan ass dat, wat an engem Briquet dran ass. Ech mengen, maa meng Hand elo eng Kéier kuerz naass an huelen dann déi Seefeblosen, déi mat Butan gefëllt sinn. A lo all oppassen! Kuckt, meng Hand brennt! Éischtens ka Waasser extrem vill Energie ophuelen, ouni dass seng Temperatur direkt klëmmt. Wärend de Butan brennt, gëtt d'Waasser zwar méi waarm, mee déi puer Sekonne ginn net duer, fir dass ech mech verbrennen. Zweetens verdampft och e klengen Deel vum Waasser an doduerch gëtt nach eng Kéier zousätzlech d'Wäermt vun der Hand ewechgezunn an dass dës Kombinatioun vu Wäermekapazitéit a Verdampfung, déi dofir suergt, dass ech mech net verbrennen. An ech mengen, domadder konnt ech iech beweisen, dass ech et besser weess wéi d'Chemiesproffen an d'Feier ënner Kontroll hunn. Heescht där dat och? Hëllef! Pompjeeën! Froen, déi chemische Reaktiounen, je no si. Wéis de Butan ass, wat an de Briquet ass. Ech sinn erliichtert. Elo ass et eriwwer, elo kann ech den Owend genéissen an deenen aneren nokucken, ouni am Stress ze sinn. D'Show déi gemaach huet, dat war alles ganz gutt an Storytelling war top, awer virun allem huet en immens gutt wëssenschaftlech erkläert, war immens gutt nozevollzéien an et war wierklech fir mech en perfekt Beispill vu Science Communication. Nach sou just am Duell huet de Jeff et an des Folleg gepackt an krut dat lescht Thema Mind Magic, wou d'Lucie bei de Prouwen duerft Testkaninche spillen. Wou ech Brain Magic dann héieren hu war fir d'éischt mol e riesen 3 Fragezeichen do, wat ass dat? De Jeff huet een riskéiert Experiment, well en eng aner Persoun mat op der Bühn huet, säi Versuchskaninchen, wat vun näischt eng Anung huet a wou en net weess, wéi et wäert reagéieren. An den Übungsphasen, Übungsprouwen mat de Coache Lucie a Joseph, do hat ech dann ëmmer e bësse Schrëtt fir Schrëtt mech erugeschafft, ëmmer e bëssen Input, weidergeschafft, bis et dann hoffentlech dann dann haut gutt, perfekt war. Hei kënnt lo den Magier Jeff an hien trickst dem Victoria säi Gehier aus an och eist. 3, 2, 1. Ech sinn Zauberer, deen äert Gehier aus dem Schlof rammt. An dat haut um Victoria, wat sech fräiwëlleg gemellt huet, fir mäi Versuchskanéngchen ze sinn. Hatt sëtzt zwar prett an houfreg hei, mee huet am Fong keng Anung, wat elo geschéie wäert. Gell, Victoria? Mol kucken. Dat eenzegt wat s de weess ass dat deng Hand hei hannert där Mauer ass. Wénk eng Kéier dem Publikum zou. Mat déi? Ok. An ech wäert elo dem Victoria säi Gehier austricksen, mat Hëllef vun dëser plomper Gummihand. Bonjour. Sou dat däi Gehier dono mengt, dat dat deng richteg Hand ass. Ech fänken elo un mat dësen zwee Pinselen béid Hänn ze heemelen. An hei sidd dir elo gefrot. Fir dat dat heite klappt, brauch ech Hëllef a wierklech dat dir iech konzentréiert. Dir gesitt dat besser elo hei op den Tëleeën. Fir dat dat heite funktionéiert, brauch, muss ech exakt selwecht béid Hänn upaken a beréieren an heemelen. Wéi fills dech grad? Wat geet dir momentan duerch de Kapp? Angscht? Zweifel oder regelrecht Faszinatioun? Ech weess net genau. Fir Informatiounen iwwert eise Kierper an e Bild vun eisem Kierper ze kréien, kombinéiert eist Gehier verschidde Sënner, d'Gesinn, d'Fillen, d'Positioun vun de Kierperdeeler an nach méi. E passt sech un. An Elo trickse mir d'Gehier aus. Mir hunn dem Victoria seng Hand an d'Gummishand no beienee geluecht a vum Kucken op d'Gummishand kritt d'Victoria déi selwecht Informatiounen, déi si op hirer richteger Hand spiert. Sou schéngt et fir d'Gehier sou kloer wéi Brittzopp, dat dat déi richteg Hand ass. Dëst Verhale bezeeche Wëssenschaftler als Flexibilitéit. Proffen nennen esou eppes Dommheet. A genau sou Dommheeten, déi maan ech och gär. Lo konnt der zwar leider d'Feierwierk vum Victoria senger Reaktioun net matfillen, mee dofir huet e gudden Zauberer ëmmer en Ass am Äermel. Well ech si mir sécher, dat mir nëmmen net d'Victoria ausgetrickst hunn, mee och iech. Well ech si mir sécher, dat et vun e puer wéi ech net opgefall ass, dat d'Schëld sech op magescher Weis verännert huet. Villmools Merci fir d'Nolauschteren an e risen Applaus un d'Victoria. Merci Jeff fir däin Show, et war ganz spannend. Ech hätt eng Fro fir Victoria, wéi hues du dech gefillt an funktionéiert dat wat de Jeff eis erkläert huet? Also am Ufank war déck witzeg ze gesinn, sou wéi ech spiere konnt wat ech hei gesinn hunn. Et war sou déck e bëssi e komesche Gefill, mee jo ech hat e bëssi Gefill, also mat der Zäit, dass et bëssi meng Hand war, mee net am Ufank, jo mat der Zäit. Am Fong ass dat relativ normal, dat net direkt batsch funktionéiert. Dat ass mat der Zäit rutscht am Fong d'Gefill, dat dat eis Hand e bëssen an déi aner Richtung, also esou duerch d'Mauer an dann op déi Gummishand. Jo, et war am Fong war et un Ufank war mengen ech gutt, awer dono hunn ech mech iergendwéi, sinn ech e bëssen an déi falsch Spuer komm, mee do hunn ech dann einfach, jo, ech huelen elo einfach déi Route, mir zéien duerch. D'Reaktioun vum Victoria war net esou wéi erwaart. Mee dat war dat war dat risikoräichst Experiment iwwerhaapt. Iwwerraschend, mee firwat net? De Maxime wäert seng Show zum Thema Optical Illusion op Englesch maachen. Also ech hat déi de Skripter op Lëtzebuergesch als éischt geschriwwen, hunn ech eng Kéier och op Englesch geschriwwen an dat Englescht huet mer einfach vill vill besser gefall. De Maxime deen huet ganz eleng déi Show gemat, mir hunn do quasi guer näischt gehollef. Ech mengen hien huet sech awer och extern Hëllef geholl fir en bëssen ze coachen. Also a menger Show kann de Public ganz vill Gesiichter erwaarden. An elo entféiere mer iech an d'Welt vun der optescher Illusioun. Hei ass den Cerberus Maximus mat sengen 3 Gesiichter. 3, 2, 1, Take off! Hello, today I've come with a special object for you. My own face, 3D printed. Amazing, right? But it's just a normal face. So I made a magical version. But before I can show it to you, you all need to close one eye. Yes? All right. Now, watch carefully. Do you see it? Do you feel observed? Does it maybe feel strange? Well, what if I told you it's just your brain, it's tricking you. Look, it's exactly the same mask, but from the hollow side. But why did your brain think it was a normal face? Well, for two reasons. First of all, your brain loves to recognize patterns. And from child on, you're learned and trained that faces pop out. Secondly, I built a special lighting system that shines from below and creates shadows as if a normal face was lit from above. But that's not all. Look, when I turn it, it seems as if the face were rotating in the opposite direction. And that's because of a phenomenon called motion parallax. Now imagine this. I'm driving in a car past this beautiful landscape. You all know it. It seems as if the tree was moving way faster than the house or the mountain in the background, which doesn't move at all. Your brain uses this to decide about depth and perspective and what's more in the foreground, like the tree, or what's more in the background, like the mountain. But what does this have to do with our mask? Well, normally the nose is always in the foreground, whereas the eyes are more in the background. But with our optical illusion, it's the exact opposite. But our brain just decided it should be a normal one and has no other choice but to switch the rotation. And that's it, the science behind the illusion. You want to recreate it at home? Well, all you need is a bottle of champagne and a metal knob on top of it. Now, the jury can try it with me. It seems as if the little circle were to be popping out. And wow, the rotation effect works too. And I'm sure it will work even better if you are the one drinking the champagne. Thank you. Super, et huet alles geklappt. Ech mengen d'Jury huet d'Illusioun och gesinn an jo, elo ass mol eriwwer. Definitiv net manner begeeschtert fir d'Wëssenschaften ass de Maurice. Un déi physikalesch Gesetzer dierf ee jo bestëmmt awer nach e bësse fréckele goen. Wëssenschafte si fuerchtbar magesch. Ëmmer wann een eppes gesäit, dat een net versteet, dat ass jo quasi Magie fir een. An wann een dann hannendru geet an dann dat recherchéiert an da rausfënnt, wéi et geet, dat ass och ee magesche Moment. De Maurice, hien ass ee super Schauspiller, seng Story funktionéiert, en ass witzeg an säin Experiment funktionéiert och. Mee seng Pointe, déi huet esou ongeféier a 50 Prozent vun de Fäll just funktionéiert. Mol kucken, ob et dann elo geet. Meng Show ass eng Revanche fir jiddereen, dee schonn eng Kéier higefall ass oder eppes op de Kapp krut. Lescht Showexperiment elo mam Thema Schwéierkraaft. Alles wat ee lass léisst, fält op de Buedem, oder Maurice? Take off! Ah, d'Schwéierkraaft, se zitt bekannterweis Saachen op de Buedem. Au! Oh, verdammte Schwéierkraaft! Ech sinn et sou leed, dass mer Saachen op de Kapp falen. Zauberen déi haut fort! Roueg bleiwen! Ui! Schwéierkraaft fortmaachen, dat ass jo dat nämmlecht wéi schwiewen. Zwee Magnéiter schwiewen, gläich Poler stousse sech of. Mee do hunn ech eppes Besseres. Dat heien besteet aus Keramik, ee Material wéi de Porzellan, an deen ass bekannterweis net magnéitesch. Mee dee loossen ech jo trotzdem mat Magnéiter schwiewen. Dofir brauch ech dës magnéitesch Bunn hei an zesumme mat enger Zauberflëssegkeet, déi ech hei schonn ofgefëllt hunn, loossen ech dat elo gläich schwiewen. Dat fëllen ech lo just enker schnell op. Ui. Muss en Händschen undinn, soss gëtt et geféierlech. Sou. Fir sécher ze ginn huelen ech e Bläistëft a wann ech elo der Keramik de Buedem fortzéien, soll se schwiewen. Voilà! Wann enker op d'Ecran lénks a riets kuckt, gesitt der, dass hei ënnert der Keramik e Sputt ass. Et schwieft, mee et schwieft net nëmmen op der Plaz, kann och ronderëm fueren. An dat geet och e bësse méi schnell. Ech kann hei de Buedem beweegen an da kann deen hei einfach ronderëm düsen. En erfiert kengerléi Reiwung mam Buedem a gëtt dowéinst nëmmen duerch de Loftwidderstand gestoppt iwwer Zäit. Mee wat ass dann elo hei geschitt? Ma dës magnéitesch Bunn hei huet eng sougenannte Feldlinn iwwert sech, déi iwwert der Schinn sëtzt. Déi fiert dann hei quasi am Loop. A wat elo geschitt mat der Keramik, wa se op Temperature vun dëser Flëssegkeet gekillt gëtt, dat ass nämlech flëssege Stéckstoff, minus 190 Grad kal, dann hänkt dee sech un déi Schinn. Dat ass da quasi wéi bei der Achterbunn. Et seet een, e fänkt u mat Supraleeden. Mee Achterbunnen, déi fueren net nëmmen am Krees. Eng Achterbunn normalerweis fiert och e bësse méi abenteuerlech. Sidd der prett, léiwe Publikum? Oh! Wéi ech mam Zuch heihi komm sinn, ass och net alles richteg gaangen. Mee hei, d'Schwéierkraaft besiegt. Dat heien ass lo net méi d'Joer 2025. Ech verkünde lo e Joer, eent, no deem d'Schwéierkraaft endgülteg mer net méi op den Nerv geet. Villmools Merci! Du has gesot, okay, deen ass supraleedend, ma wat geschitt doran? Also firwat schwieft en dann dowéinst genau an wat ass supraleedend? Supraleeden ass ee physikaleschen Effekt aus der Quantemechanik, bei deem Elektrone widderstandslos duerch ee Conducteur fléissen. Dat kënnt dohier, fänke mer einfach ganz vu vir un. Se hunn nämlech versicht ze moossen, wat geschitt mam Widderstand. Ech hu fonnt, datt während der Performance selwer seng Erklärung relativ dënn war. Ech wollt him awer bewosst duerno déi Fro eng, déi Chance eng Kéier ginn, fir dat ze erklären. A wéi e lassgeluecht huet, hunn ech geduecht, okay, deen, deen, dee Jong, dee beherrscht säi Sujet. An et war wierklech impressionant, wéi en dat awer beherrscht huet. Flëssegem oder dono festem Quecksëlwer bei ongefähr 4 Kelvin, dat heescht mir si knapp iwwert dem Nullpunkt, do geet de Widderstand da rof an dann krack brécht en op Null of. Dat ass den Typ 1 Supraleeder. Ech mengen hien huet einfach säi Skript opgesot vun senger alleréischter Kéier wou komm ass. Do huet en ugefaangen ze rezitéieren an ze rezitéieren an sou iergendwann no 6 Minutte sou, Ma Maurice, du hues zwou Minutten. Voilà, ongeféier dat. Also hien, hien war esou passionéiert vun deem Sujet, en huet sech do esou eragesteigert an et war. Sou typesch Maurice, wat mer elo gesinn hunn. Dat ass einfach, dat ass hien. Hien steigert sech do dran eran an e gëtt net Rou, bis en et verstan huet. An en ass, muss een och soen, ultra schlau. D'Maxwell-Gesetzer beschreiwe jo magnéitesch Felder mat Infinitesimalen. Ginn se hei, seet ee, quantiséiert. Dat heescht, mir weisen deene wuertwiertlech eng Zuel. Deen 10 Minutten Talk wou en do gehal huet, voller dat Leidenschaft par contre, déi war on point. Awer natierlech ass bei enger Science Show d'Idee, dass et einfach erkläert ass, mee et ass schéin ze gesi wéi wäit déi Jonk einfach sinn an jo, wéi sech fir d'Thema begeeschteren. Halen déi dann de Supraleeder an der Plaz? Bravo! Spektakulär! Jo, d'Erklärung, déi ech ginn hunn, ech géing mengen, déi war relativ komplett. Also vill méi an Detail goen an ech muss Mathé un d'Tafel schreiwen. Ech hätt nach eng lescht Fro, Wëlls de et nach eng Kéier probéieren oder geet et elo grad net, well eppes ze kal ass oder net méi funktioniert, fir et op der Kopp fueren ze loossen? Also ech kann et elo nach eng Kéier op der Kopp fuere loossen, wann der wëllt. Jo. Ok. Elo huet e sech festgehal. Wann ech elo e bësse méi virsichteg ëmdréinen, hëpp, bleift en op der Kopp. Wann ech elo net ze rabiat feststoussen, da bleift en och op der Kopp. Sou. Ech hu mech fir d'éischt mol berouegt an och wann et lo net weider geet, dann sinn ech awer trotzdem onheemlech stolz op meng Leeschtunge bis lo, well ech kréie meng ech a mengem Liewen net nach eng Kéier sou schnell d'Geleeënheet mat Supraleeder ze schaffen. An nom leschte Show-Experiment muss eise Public an d'Jury lo decidéieren, wee weiderkënnt. Et ass alles esou gaang, wéi se geplangt hunn, an dat hu mer eigentlech net geduecht. Ech mengen, eng Klengegkeet beim Maurice. ass den Zuch erausgefall, huet e gutt geléist an dem Mattia seng Schossel ass am Ufank net gebrach, huet en direkt iwwerspillt. Dorobber hu mer ons trainéiert. Si sinn all meng Favoritten. Déi 6 si war esou gutt. Also ech weess net wéi d'Jury dat elo mécht der zwee an en Duell ze wielen. Ech si mega happy well well mer se net genervt hunn a well mer se just gepusht hunn. Si sinn op en Niveau komm wou se all nach a Jore kënnen houfreg op sech sinn an dat ass perfekt. Ech hunn et super impressionant fonnt déi Jonk op esou engem Niveau Science Show presentéieren ze gesinn, war wierklech faszinéierend. Ech verstinn och wéi schwéier et ka sinn als Jury, well ech hunn jo lescht Joer war ech Kandidat an ech hu mer gesot, oh dat ass easy, dat ass normal, Dir kënnt wielen, geet esou schnell, awer elo ee Jury ze sinn, et weess ee wierklech wéi schwéier dat wierklech ass. Sagen, man hat wirklich Schwierigkeiten gehabt nachher ja zu nach zu finden oder zu suchen, wo sind jetzt Fehler, was könnte eventuell ein paar Punkte kosten. Wie kënnt haut weider? Wie muss Take Off leider scho verloossen? Eise Publikum däerf elo den éischte Kandidat an déi nächst Ronn schécken. An domadder ass deen dann weider am Spill fir um Enn déi 10.000 Euro Präisgeld ze gewannen. An dee Publikumspräis, deen ass fir den. Maurice! De Publikumspräis ze kréien ass fir mech eng grouss Éier. Dass de Publikum gesot huet, dass meng Show am beschte war, dat freet mech einfach enorm. Also de Publikumspräis ass jo u sech net elo dee Präis fir déi beschte Performance onbedéngt, mee ass einfach fir déi, deen, deen den d'Leit am meeschte verzaubert. An ech mengen, dat huet en hei e bësse gemaach mat sengem schéine Bam. An jo, mam Stéckstoff an da mat deem Zuch, deen dann du magesch schwieft an dann senger Erklärung. War eig cool Kombinatioun, onerwaart. An elo bei d'Jury, Ween huet si am meeschten iwwerzeegt a kënnt domat net just eng Ronn weider, mee gewënnt och déi grouss Wëssenschaftsrees am Wäert vun 2.500 Euro? Isabelle aus der Jury, Ween ass de Gewënner? Dat ass eis immens schwéier gefall. Dir hutt natierlech alleguerten eng super Show ofgeliwwert a grad wee lo gewënnt war ganz schwéier. De finale Punkt firwat d'Persoun gewonn huet ass well se hir wëssenschaftlech Erklärunge wierklech perfekt waren, ganz einfach a kloer erkläert. An domadder kënne mer alleguerten e grousst Freedefeier lassloossen, well den Tim a seng Feiershow hu gewonnen. Ech hat erwaart, dass ech weiderkommen, well ech scho fonnt hunn, dass wierklech alles super geklappt huet. Meng Erklärunge waren och gutt. Ech hat elo éierlech gesot, war scho bëssen iwwerrascht, dass ech de Juryspräis krut. Den Tim huet absolut de Juryspräis verdéngt, well et war eng Performance, déi war, déi hat alles vu vir bis hannen. En huet ugefaang staark mat senger Explosioun, en huet opgehal staark, hien hat vill Experimenter, se hunn all geklappt. Hien huet een immenst Schauspilltalent, dat heescht absolut verdingt gewonnen. An nach weider ass de Mattia. Mattia huet säin Show ganz schéi gemaat, hien kann säi Publikum abréngen, embarquéieren an einfach mat Freed mathuelen. Zesummen als Jury hu mir awer dono decidéiert, datt den Tim ein Tick méi präzis war an seinen Explikatiounen, war méi accurate den wissenschaftleche Erklärungen an dat war ein Kampf op engem Millimeter, mä een muss awer gewannen. Jo, ech wor scho prett. Ech wor schonn an der Mentalitéit prett fir am Duell. 3 Kandidaten sti lo nach hei, awer nach just eng direkt Qualifikatioun an déi nächst Ronn méiglech. Jury, wie kritt de leschten Ticket? Wie kënnt der elo schonn erléisen? Dat wier de Maxime. An domat mussen de Lenny an de Jeff sech duelléieren. Also an deem Moment wou mir 3 do nach stungen, do hat ech mir, war ech mer schonn, ok dach ech kommen héchstwahrscheinlech an den Duell. Awer ech hat net erwaart mam Lenny, ech hat éischter erwaart mam Maxime. Komesch, well ech éierlech gesot net versti wourunner et lung. Ech ka mer natierlech vläicht kleng Detailer, ech hu vläicht bëssen ze séier geschwat oder ech weess et éierlech, ech weess et éierlech gesot net. Ech probéieren do ganz reflektéiert drop ze kucken an ech verstinn et net. Och dem Jeff an dem Lenny seng Show war natierlech ganz gutt, also ass impressionant wat si do geleescht hunn. Mee et muss een der leider ëmmer zwee auswielen. A beim Jeff war et einfach, hien huet e ganz schwieregt Experiment geholl, e psychologesch Experiment ze wielen, wou s de drop ugewise bass, datt deen, deen et mat der mécht, dee Moment richteg reagéiert, war schwiereg an et ass net esou ganz eriwwer komm. Beim Lani war dann éischer de Problem, et war eng super Show, mee d'Erklärung huet e bësse gefeelt. Déi wëssenschaftlech Detailer, firwat dat esou ass, wéi et ass, huet hien net esou op de Punkt bruecht, wéi der vläicht verschidden anerer. Sou einfach ass et hautdesdaags fir e Feier unzefänken. Awer net fir eis zwee Kandidaten, déi am Duell sinn. Si hu kee Briquet, mee si hunn e ganze Koup aner Materialien hei op hirem Dësch leien, mat deenen e Feier ukritt. An hei vir hu mer zwee schéi Kuchen mat engem Späizmännchen. An dee mussen si mat hirem Feier ukréien. Deen éischten, deen dat fäerdeg bréngt, ass eng Ronn weider. Wou de Joseph ufänkt mat sengem Intro fir eis ze erklären, wat d'Challenge ass mam Feier maachen, kucken ech schonn e bëssen op den Dësch a mir sinn direkt 3 Saachen an 3 Iddien an de Kapp eragesprong. Ech hunn och dunn direkt gekuckt, wat läit do um Dësch. Du hunn ech natierlech d'Holz gesinn, du hunn ech missen un déi Kannerserie Yakari denken. Brenne fir eng Plaz an der nächster Ronn maachen se allen zwee, mee kënnt effektiv just een dohin. 3, 2, 1, Take off! D'Schéier, Feiersteen, zack. Mee an der Nervositéit hunn ech net méi dru geduet, wéi een et richteg mécht. Ech hunn iergendee Blödsinn do gemaach fir d'éischt mol. Dunn hunn ech probéiert mat mat der Batterie, well ech wousst, dass et definitiv méiglech ass. Ech wousst awer net méi, wéi et geet. Dat heescht, mäin Haaptplang war am grousse Ganzen eigentlech d'Hëtzt. Ech hu probéiert d'Batterie esou waarm ze kréien, et war mer dee Moment och egal wann déi Batterie an Flame geet, d'Batterie esou waarm ze kréien, dass de Kotteng ufänkt mat brennen. Ech hunn während der ganzer Challenge just eemol konnte riwwer kucken, well ech kuerz geduecht hat, wär kuerz virdrun, mee ech hu kuerz riwwer gekuckt an ech hunn am Fong näischt erkannt. Ech hu just erkannt, dat keng Flam do ass. Jo ok, et ass gutt wéi, et ass genau sou wéi ech mer virgestallt hunn. Ok, dat geet elo kuerz lass. Mee probéieren ech mam Kotting. Ah, de Kotting wëll awer net. De Jeff huet direkt d'Stolwoll an d'Batterie geholl. Wann s de d'Stolwoll gutt auserneen zills, dass iwwerall Sauerstoff rukënns an dann déi zwee Enner vun der Batterie upécks, dann entsteet e kuerzen an d'Stolwoll fänkt u mat gléien. A mat där Glous kann een dann eppes aneres Brennbares ufänken, zum Beispill de Kotting. Fir ee Feier ze maache brauchs de 3 Saachen, du brauchs Hëtzt, du brauchs Sauerstoff an du brauchs eppes wat liicht brennbar ass. Mir haten hinne vill Materialie ginn, wouduerch se kënnen Hëtzt kreéieren. Mee dat eleng geet net duer, se missen dann déi Hëtzt ze pake kréien an un eppes Brennbares maachen. Dat war an dësem Fall de Kotteng. Wann se dee gutt auserneen zéien, da kënnt och gutt vill Sauerstoff drun an am beschte Fall sollen dann och nach zousätzlech Blose fir dass nach méi Sauerstoff dru kënnt an esou kritt een dann eng Flam. Ech hu guer net riwwer gekuckt, ech war wierklech absolut konzentréiert op mech selwer. Also dat fillt sech mega un, virun allem och dat wat d'lescht Joer geschitt ass, dat deet nach ëmmer wéi, mee et ass dann iergendwéi esou eng Geschicht déi sech dann awer elo e bëssen zeréckdréint an erwaart hat ech mir dat heiten zwar elo net, mee. Ech fannen et mega. De Jeff deen ass hartnäckeg, dee wëll dat einfach, deen ass sou on fire fir déi Show an e wëll derbäi bleiwen an dat ass dat wouduerch hien ëmmer weider kënnt. Ah de Jeff deen dee freet sech ëmmer sou schéin an hien ass mat Leif a mat Séil dobäi bei dëser Show an hien huet absolut verdéngt fir weider ze kommen. Schued fir de Lenny an mee awer war de Lenny awer ganz laang dobäi an huet sech super gutt geschloen. Ech sinn erakomm mat Interessi un der Wëssenschaft an ech gi raus mat vill méi groussem Interessi un der Wëssenschaft, well ech vill méi gesinn dat Praktescht. Normalerweis wann een um virum Fernseh sëtzt an gesäit een dat do erkläert blablabla, mee ech war deen deen et erkläert huet, ech war deen deen et gemat huet an ech gesinn et vun enger ganz anerer Säit. A spannend bis de leschte Moment bleift et och am nächsten Episod vun Take Off, der Science Challenge Show, mat ënner anerem dëse coole Momenter. Oh Mattia. De Mënsch, wéi d'Baueren et loossen. Dat ass richteg. A Stopp. Ganz vill Kaffien hunn de Joseph an ech scho gedronk. Mir si ganz frou. Oh super. Bei Zweifel bitte befragen Sie die Anleitung. The Biscuit for the Biscuit. Wéi dat heiten nennt, Muerks. Uiuiui. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.